Толэзь азьвыл гинэ «Ай-яй-кай» театр юбилеезлы сӥзем концертлы гижысь-пиньысь репетициос ортчытъяз. Учкисьёссылы артистъёс паймымон программа дасязы, репертуарзэс выльдӥзы вашкала калык кырӟанъёсын. Нош табере «Айкайлэн» репетици юртазы крезьгуръёстэк буш чалмыт. Котькуд нунал репетициос ортчо вал, малпаськом вал, тани июнь толэзьлэн кутсконаз милемыз витё Петрозаводскын. Дуннеын кылдэм югдур сэрен ваньмыз воштӥськиз. Табере та залын шимес но мӧзмыт, мылкыдзэ усьтэ театрлэн кивалтӥсез Пётр Данилов. Театрлэн юбилей нуналэз артистъёстэк но крезьгуръёстэк ортчиз. Нырысьсэ таӵе мӧзмон югдуре шедьтӥськиз, ноку но таӵеез ӧй вал, куке коллективен уд пумиськиськод, куке ог-огды уд адӟиськы, шуом, куке уд чузъяськы крезьгур куара. Война быремлы 75 ар юбилейлы пусйыса но, таӵе солдат келян, рекрут кырӟанъёс, удмурт кырӟан люкетъёс, калык кырӟанъёс, туж сыӵе пушке, сюлме пыӵась кырӟанъёс дасямын вал. Но озьы ке но «Айкай» театрысь артистъёс гуртазы тэк уг пуко, быгатонлыкъёссэс юнматыны тыршо. Пукиськом ке но, али ваньмы гуртъёсамы, милям сюлэммы висе та концертъёс пумысен, малы ке шуоно, концертмес тани октябрь толэзьлы вал выжытӥм. Но ми дорамы пукиськом ке но, ваньмы ужаськом со бордын, мон гожъясько, нотаосын вырисько котькуд нунал, осконъёс всё равно вань. «Айкай» театрмы туннэ нуналлы 30 ар вискын шедьтӥз аслэсьтыз яркыт творческой интызэ. Калыклы кельшымон, удмурт калыклэсь крезьгур культуразэ, вылтуссэ, эктон сям-йылолъёссэ, ваньзэ со мукет синмын возьматыны быгатӥз туннэ нуналлы. Матысь дыре «Айкай» онлайн амалэн ужалоз. Артистъёс учкисьёссэс видеоосын шумпоттозы. Нош юбилейлы сӥзем концертсы коньывуон толэзьлы чакламын. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».